Hujan guys. Ini wajah-wajah gaming. Tuh, Cara ngerekam FF tuh gila di gaming. iya pakai rekam layar sih Ami. Perekam layar, aduh. Download lah. Tapi HP kau ada enggak bawaan perekam layarnya? Tengok lah. Ada Ami. Coba tengok. Ada di. Dan guys. Ada kredit pakai insut. Nah, rekam layar. Ini tutorial Apa perekam jadinya? layar. Tuh, tinggal taruh sini. Oh, gitu. Yo. Ayo, kita buat konten. Konten apa nih? Ay, main pas squad weh. Aku pernah. Nyemlah kau jangan sibuk lah. Enggak usah ada suaranya gitu kan. Ngelek cuk. Apa memburu kita? Enggak usah ada suaranya lah. Dia tidak denger tadi kalau kita ngomong. Iya, Bang? Enggak. Minum di. Main di HP baik. Teman-teman kocak gitu. Random main match aja pas ya. squad. Gila. Ay, cara ngubahin ini kan nama channelnya. Bisa. Bisa. Wah, pantai udah Random ini match babi. pas squad. Anjay. Anjay. Temenku yang paling noob ini. Di dunia games, Enggak dengernya kan? dunia gamer. Nih, ngapain L ah. Ayo, kita ngapain L tuh. Pusing. Smash. Coba main Pin.net. Mulai ya. Live streaming ini. Masuk galeri nya. Iya, aja baru kan. Enggak, aku tahu kan. Kenal lagu lah kan. Pakai lagu tuh. Hujanan ini guys di basecamp. Tahu kan? Subscriber banyak kan.